A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Fattah Mulung ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji Minhajul Abidin karanganipun Imam Al-Ghazali sak mangke halaman 19 napa baris nomor 2 wayaqta'u napa wayulzimu. Bismillahirrahmanirrahim. Munggah titik mawon. Fahadha khatirul faza'i alladhi yunabbihul abda wa yulzimuhul hujjata wa yaqta'u anhul ma'dzirata. Apa yang terbersih di dalam hati ini terkait dengan ancaman dari Allah, terkait dengan perintah yang sudah ditetapkan dari Allah. Iku khatirul faza'i, kekhawatiran yang mengagetkan. Alladzi yunabbihu, kang gugah mengingatkan apa kesadaran tersebut al-abda ing kawula wa yulzimuhu lan mestekake netepake mengharuskan kepada seorang hamba itu al-hujjata ing hujjah, dalil kemantapan hati, wa yaqta'u lan memutus apa khatirul faza' wau, kekhawatiran yang mengagetkan tersebut, memutus anhu saking uwong al ma'dzirata ing alasan-alasan. Sudah ndak ada pilihan, ndak ada alasan lagi bahwa memang kita hidup ini harus segera menuju Allah. Wa yuz'ijuhu lan nggetakake, nek ten jenengan niku nggetakake, ngagetno, alias menjadikan kita tersadar ilan nadhari maring angen-angen, berpikir wal istidlali lan ngalap dalil, mencari petunjuk. Fayah taju, mongko gumregah bangkit sopo al-abdu mengkono hamba. Ketika sudah muncul hal yang seperti itu, maka seorang hamba ini akan bangkit inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono sadar, mengkono-mengkono gelem mikir,
mengkono-mengkono mencari petunjuk, dia akan bangkit. Wa yaqlaku lan napa niku nek ten jenengan niku gonceng nggih. Wa yaqlaku lan gonceng maksudnya niku mengikuti. Oh mboten gonceng niku. Guncang nggih. Ya niku keliru diganti alif. Ayat toribu nggih. Wa ya'tarihil khaufu. Wa yaqlaku lan guncang sapa hamba niku. Tersadar lalu dia seperti guncang. Wayang duru maksudnya guncang niku sadare niku saking nemene. Terbelalak. Wayang duru lan angen-angen alias mikir-mikir sapa wong sapa hamba wau fi tariqil kholasi ing dalem dalan selamat ucul lepas dari segala cengkraman-cengkraman niku. Cengkramane setan, cengkramane nafsu, cengkraman dunia, cengkraman manusia. Nggih. Pertemanan niku kadang mencengkram, mengganggu. Kita maune isok budal tapi gara-gara konco niku gak enak jange ditinggal ya apa. Nah niku termasuk mengganggu. Wa husulil amani lan ing dalem menghasilkan rasa aman, golek aman, golek sentosa lahu keduwe wong hamba niku wau mimma saking barang waqa'a kang terjadi apa ma biqalbihi ing dalem utawa kelawan atine wong. Dia akan mencari solusi, mencari jalan yang aman dari apa yang menimpa hatinya itu. Atine sing wis mulai sadar niku lho, niku dipelayokno nang ndi. Hatinya yang sudah mulai menemukan kesadaran itu terus mau dibawa kemana? Gini ku thoriqil kholas. Dia akan mencari jalan keselamatan. Dia akan mencari sesuatu yang bisa menghasilkan rasa aman dunia sampai akhirat. Setelah kesadaran yang muncul dari hatinya bahwa ternyata kehidupan itu seperti ini, seperti ini, seperti ini. Nah niku wong niku isok nemu ngonten-ngonten niku kadang cepet, kadang telat. Nggih. Telat to mboten napa-napa. Sing penting gak sampai wis kedisian mati. Nggih. Lalu segera mengambil sikap. Nggih. Kalau kesadaran itu diterlantarkan, sakjane wis tahu sadar atine niku. Atine niki wis tahu melek, wis tahu guncang, tapi kemudian diterlantarkan, tidak segera mengambil jalan, tidak segera mengambil sikap. Oh kudu dandani ilmune, oh kudu golek guru, oh kudu golek konco yang bisa membantu perjalananku untuk selamat, yang membantu perjalananku untuk aman dari dunia maupun akhirat. Nah niku nek mboten segera disikapi nggih ilang malih kesadaran itu. Kena pengaruh pengiki pengaruh iku setane melbu malih, nafsune muncul malih, atau
dunia sudah kembali dalam genggamannya. Biasanya Gusti Allah nyadarno wong niku nggih lewat macam-macam mau. Lewat kekecewaan, lewat kegagalan, lewat niku kok diparingi sadar. Tapi kalau tidak segera diambil jalan untuk segera melangkah, ini ku ilang malih kesadaran niku. Begitu nyekel duit malih nggih wis ndak menemukan pencerahan lagi. Niku kadang larangi cobaan niku ten mriku. Kadang dengan cobaan itu justru dia menemukan. Ketika nikmat yang bertumpuk-tumpuk dia justru melenakan. Tapi sekali datang cobaan langsung menyadarkan. Tapi sadaro nek gak segera diteruskan mengambil langkah berikutnya, nggih sia-sia kesadaran niku. Niki maksudnya wa yanduru fi tariqil kholas wa husulil amani lahu mimma waqa'a bi qalbihi au sami'a bi udunihi, utawa kerungu bi udunihi kelawan telingane wong, mendengarkan satu ungkapan yang menembus relung hati kita. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Lah niku terus eksekusinya ya napa mantun astagfirullah niku. Mantun ucapan itu menghunjam ke dalam dada itu kelanjutannya bagaimana? Nggih, nek digawe biasa-biasa nggih percuma, masih kumpul wali nggih tidak akan ada efeknya apa-apa. Tapi memang harus ada tindakan-tindakan lah. Kitab niki ngajarno langkah demi langkah. Nanti diistilahkan dengan akobah. Nggih. Setahap demi setahap pun itu harus dilangkahkan. Kalau setahap demi setahap tidak dilangkahkan, nggih percuma. Nggih. Kesadaran itu hanya menjadi memori kenangan saja. Pernah menangis, pernah bertaubat, pernah menyesal, pernah mendapat pencerahan, pernah tok, tapi tidak ada perubahan. Karena tidak ada eksekusi, tidak ada langkah berikutnya. Jadi Gusti Allah niku nyadarno kita niku dari segala penjuru, langsung menghunjam ke dalam hati. Ada yang lewat telinga, ada yang lewat persaksian mata kita. Ndelok sesuatu menyentuh hati. Lah niku terusane napa nek wis menyentuh hati. Falam yajid, nuli ora nemu sapa wong fihi ing dalem dzalik sabilan ing dalan. Lalu dia tidak menemukan jalan siwan nadhari kejaba angen-angen tok bi aklihi kelawan akale fit dalaili ing dalem pira-pira dalil, pira-pira petunjuk, wal istidlali lan pira-pira golek petunjuk. Dalail itu petunjuknya, istidlal itu mencari petunjuk. Carane ya napa? Bisunati. Bisunati kelawan niki penciptaan niki. Alasoni ing goleki ing atase Allah kang gawe. Yang menyentuh hati kita itu Allah, maka kita kejar Allahnya. Yang menyadarkan kita itu Allah, maka kita cari Allahnya niku liyah sulalahu, supaya hasil lahu kedue wong abet hamba tersebut apa ilmul yaqini, ilmu sing mengandung keyakinan. Ilmu yang di dalamnya sudah tidak ada lagi keraguan. Wis mantep, yakin. Wis gak iso geser, gak iso terpengaruh lagi. Sudah ndak bisa maju mundur, sudah ndak bisa kanan kiri. Wis pakem. Wis mboten iso diombang-ambingkan lagi.
dengan pujian, dengan cacian, dengan kenikmatan atau dengan cobaan niku tidak lagi bisa merubah prinsip jalan hidupnya. Polahe dheweke wis nemokno ilmal yaqin, tsumma latarawunnaha ainal yaqin niku. Kalla saya'lamun, tsumma kalla saya'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim, tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Nah niku. Dadi teko ilmul yaqin. Kita niki sik golek ilmu, tapi ilmu kita niki ilmu sing wis yakin napa ilmu sing sifate don, atau ilmu yang sifatnya dugaan, atau bahkan ilmu yang lewat saja, tidak menancap sedikit pun ke dalam hati. Nek nancepe titik niku jenenge waham, nek nancepe padha akeh karo bodho niku syak, nek nancepe luwe akeh niku don, nek nancepe full sehingga seluruh relung hati itu diisi dengan ilmu, lah niku ilmul yakin. Niku sik baru start awal, ilmul yakin niku sik start awal. Nanti menemukan lagi ainal yakin, sampai puncaknya itu menemukan hakul yakin. Supaya liyah sulalahu ilmul yakin, supaya ilmunya itu betul-betul hasil menjadi ilmu yang membawa keyakinan. Mantep wis. Nggih. Mboten guncang, mboten goyang. Bima huwa maghib. Bima kelawan barang huwa kang utawi ma iku maghibun, nek jenengan mughayyabun. Iku maghibun disamarno. Mulane bahasa Quran wau kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Neraka jahim niku sakjane perkara sing maghib, perkara sing mughayyab, perkara yang gaib, tapi dengan ilmul yakin niku koyok-koyok ndelok siksane neraka jahim niku, termasuk koyok-koyok ndelok nikmate swarga naim niku. Dengan ilmul yakin niku neraka niki koyok ketok, swarga niki koyok ketok. Sehingga wong sing iso ndelok koyok ngonten niku wis gak ana rasa mamang malih. Nah niku nek wis ilmal yakin, lau ta'lamuna ilmal yakin, seandainya saja. Niki seandainya yang tidak terjadi pada diri kita. Pada orang yang dikhitobi niku, orang yang terlalaikan dari akhirat karena menumpuk-numpuk harta. Alhaakumut takasur. Baru sadare niku hatta zurtumul maqabir. Orang yang terlena oleh dunia, yang terlena oleh hawa nafsu, yang terlena oleh manusia, apalagi terlena oleh tipu muslihatnya setan, dia tidak akan menemukan ilmal yakin selamanya. Mulane bahasae kalla lau ta'lamuna. Sira kabeh niki sira sing alhaakumut takasur niku, yang terlena oleh memperbanyak dunia. Sing dipikir niku kepingin iki, kepingin iku, duwe iki, duwe iku, iso iki, iso iku, akhirate lali, Allahe lali. Niku gak iso nemokno ilmal yakin. Umpama iso latarawunnal jahim, niku maksude ten mriki bima huwa maghib liyahsulalahu ilmul yaqin bima huwa maghib. Nah niku
Jadi enten wali-waline Allah sing mantepe koyok ngonten, yakine koyok ngonten iku karena sudah menemukan ilmal yakin. Nggih. Nek kita niki sik butuh penguat. Kita niki sik butuh terus mencari ilmu. Kita niki sik tetap butuh guru, orang yang bisa kita jadikan panutan di dalam menuntun langkah kita menuju Allah. Niki sing dimaksud guru. Orang yang bisa membimbing kita untuk menuju keridhaan Allah. Niki sing dimaksud guru. Terus kita niki nggih butuh kanca sing membangkitkan semangat kita untuk terus melangkah menuju Allah. Kanca sing gelem diajak melaku bareng golek ridane Allah. Nah niku kudu golek, walaupun nemu siji niku pokok kudu nemu. Nggih. Nek mboten nggih kita niki akan menjadi orang yang lemah. Karena merasa sendirian. Kecuali nek wis ilmal yakine niku wis kecekel. Nek ilmal yakine kecekel wis Allah sudah menyertai dalam hati kita. Allahu nadhiri, Allahu syahidi, Allahu ma'i. Allah melihatku, Allah menyaksikan diriku, Allah senantiasa menyertai diriku. Ah niku wis gak butuh kanca. Tapi kita niki sik lemah. Sik butuh lingkungan api. Mulane masjidnya dimakmurno supaya lingkungan niki dadi lingkungan sing apik. Lingkungan apik niku saking masjid sing makmur. Mboten hiburan-hiburan sing rame masjidnya sepi. Ya niku lingkungane kirang sae, biasane ngoten. Sehingga golek kanca apik niku nggih angel. Kanca apik niku kanca sing isok digawe perjalanan mencari keridhaan Allah. Niku kanca apik sing dimaksud ten kitab niki nggih. Wa ya'lama lan yen to ngerti sapa wong annalahu liyahsula wa ya'lama atau feten meriku liyahsula supaya dia menghasilkan ilmu yakin dan supaya dia tahu dan wa ya'lama lan supaya ditambahi supaya lan supaya ngerti sapa wong annalahu rabban kallafahu wa amarahu wa nahahu. Niki pentinge ilmu yakin wau, pentinge guru sing nggawa keyakinan wau, pentinge kanca sing iso dijak bareng golek ilmu yakin niku wau. Niki mboten sejenis klenik niki nggih. Niki sing senengane klenik kok dikira ilmu yakin niku sing ndelok alam gaib. Mboten sing dimaksud bima huwa maghrib niki mboten ndelok tuyul, mboten ndelok jin. Nggih mboten. Tapi melihat kekurangan-kekurangan dirinya niki yang tertutupi niki. Nggih. Karena ingatannya itu sibuk dengan dunia sehingga kekurangan dirinya, aib dirinya, cacat dirinya niki mboten ketok. Ya napa dandani nyidekno nang Allah. Nggih. Karena sing dipikirno niku donya tok. Gak mikirno langkah-langkah selanjutnya untuk mendekat kepada Allah. Nah niku bima huwa maghrib niku ngonten. Nggih. Ketok swarga, ketok neraka niku gawe pemacu, gawe pemicu untuk dia supaya kenceng. Sekali-sekali kali Gusti Allah niku diketokno ngonten niku. Mbok niku lewat mimpi atau ketika dia mendongakkan kepala ngenten niki terus ketok swarga, tapi mboten usah kepingin sing ngonten. Nek lewat mimpi mawon niku luwe alus. Nggih. Sebab nek ketok ngonten-ngonten niku kita kadang nek gak duwe guru, gak duwe ilmu,
niku dadine malah takabur utawa ndukun. Nggih, ndukun mari ngoten ngerasa wah wis pangkate dukur. Padahal niku digodha karo jin, karo setan. Apa jaminan yang dia lihat itu dari Allah? Ya nek gak di fatamorganakan oleh bangsa jin-jin ngoten niku. Mulane segala wirid, segala zikir, segala kumpulan sing melayune niku golek kesaktian, golek nopo ilmu niku ditinggalno mawon. Zikir wirid niku semata-mata untuk taqarruban ilallah. Nggih, bukan untuk mencari ini, mencari itu, bisa ini, bisa itu, mampu ini, mampu itu. Nah niku kok kuwatire diganggu karo bangsane setan ngoten niku jin terus ngerasa isok sing dituju pole mboten Gusti Allah. Sekali-kali ngonten niku cuma gawe cek mantep ngonten. Atau ndak perlu begitu, cukup dari membaca, cukup dari mendengarkan nasihat niku wis koyok ilmal yakin. Nggih, koyok ainal yakin, wis koyok ketok ngonten. Latarawunnal jahim niku. Kemudian supaya dia menjadi tahu bahwa dia itu memiliki robban ing pangeran. Annalahu sak temene iku keduwe wong robban utawi. Nggih. Pangeran. Kallafahu kang merdi-merdi, kang memberi tugas tanggung jawab. Nek jenengan napa kallafahu niku? Kallafahu kang merdi-merdi niku memberi tugas tanggung jawab. Dikai tugas sebagai khalifatullah fil ard untuk memakmurkan bumi, dikasih tugas untuk menjaga diri dan keluarganya agar selamat dari api neraka. Termasuk wa amarahu lan merentahno niki isine kallafahu niku. Taklif niku isine kalih, perintah dan larangan. Memberi beban tugas niku nggih tugas dalam bentuk perintah atau tugas dalam bentuk larangan. Wa amarahu lan perintah sapa Allah ing wong, dia sadar bahwa dia punya Tuhan yang memerintahkan dia, misalnya sholat 5 waktu. Iki perintah Allah, Tuhan yang menciptakan aku, yang menciptakan alam semesta yang aku tempati, aku ditugasno sholat, dilaksanakno. Kalau dia tidak menyadari bahwa itu dari Allah, Tuhannya yang menciptakan dia, yang harus dia taati, nggih, mboten ngerasa dikasih tugas. Nggih. Mboten ngerasa dikasih tugas niku nggih pole koyok gak duwe pangeran. Uripe niki sak karep-karepe. Karena dia tidak merasa punya Tuhan yang harus dia taati. Dia tidak merasa punya Tuhan yang harus dia ikuti perintah dan harus dia jauhi larangannya wanahahu niki lan nyegah ngelarang sapa robban ing dheweke. Tidak ada kesadaran seperti itu, maka khotiril faza tadi itu tidak ada artinya. Kalau tidak berujung kepada eksekusi melaksanakan perintah, menjauhi larangan, tidak ada artinya. Sempat pernah menangis terseduh-seduh mengingat dosa, tapi setelah itu tidak ada kelanjutannya. Balik malih, nangis biyen niku koyok sia-sia. Pertobatan yang pernah muncul dalam hatinya niku seperti kenangan-kenangan saja, tidak membekas.
Lah niku polahe ndak ada tindak lanjut. Fahadihi, lah niki mulai. Fahadihi mongko utawi iki. Mazkur minan nadhari wal istidlal, keterangan-keterangan ini yang sudah disebutkan di atas nggih, iku awwalu aqobatin, kesadaran niku lho nggih. Kesadaran itu, pengetahuan itu, liya'lama niku awwalu aqobatin, awal dari aqobah, awal dari jalan sulit. Yai Sahal Rumi nek maknani dalan rumpil. Nggih, aqobah niku jalan terjal, jalan sulit, jalan menanjak. Apa? Nggih, menemukan kesadaran niku. Bagaimana mungkin dia bisa melangkah kalau kesadaran itu belum ada? Nggih, langkah ini langkah kosong. Kalau dia melangkah tanpa kesadaran niku langkah kosong. Berjalan tanpa arah. Kesadaran itu penting untuk menentukan arah langkah niki kemana, yaitu menuju Allah. Bahwa dia punya Tuhan, annalahu rabban kallafahu wa amarahu wa nahahu, sehingga dia harus melangkah ke sana. Nah niku kesadaran. Kesadaran itu awwalu aqobah, awal dari perjalanan yang sulit. Untuk menemukan titik kesadaran niku mawon tidak semua orang itu mendapatkan. Meskipun cidek Rasulullah zaman biyen, Abu Lahab kurang cidek nopo, tapi tidak menemukan awwalu aqobah. Atau dia dekat dengan guru yang bisa menuntun langkah, tapi nggih mboten dihiraukan. Atau dia dekat dengan masjid, dia dekat dengan majelis ilmu, tapi nggih tidak menjadikan dia itu masuk atau mengikuti langkah-langkah menuju Allah niku wau. Karena apa? Karena mahalnya sebuah kesadaran niku. Sebab kesadaran niki pilihan dari Allah. Orang menjadi sadar, orang menjadi faham. Dia itu siapa? Kenapa sekarang dijadikan hidup di dunia? Kenapa orang-orang kemarin yang hidup itu meninggal dunia? Kenapa anak-anak kecil yang kemarin tidak ada itu sekarang ada? Mana itu keinginan cita-citanya orang yang sudah mati? Kemana? Yang dikejar-kejar itu sekarang di mana? Dan sakniki ganti kita peneruse sing mati-mati wingi niku. Kesempatan hidup yang sekali, yang tidak ada terulang lagi, dan tidak bisa mengajukan proposal untuk mengulang kehidupan niku mboten saged. Lah, kesadaran sing menjadikan dia itu betul-betul memanfaatkan hidup, memanfaatkan karunia-karunia, mumpung masih ada umur, mumpung masih ada tenaga, mumpung masih ada kesempatan, mumpung masih ada kesehatan. Lah, kesadaran itu penting. Kalau tidak, ono umure tapi gak ada guna fungsi. Engko nek wis mati baru hatta zurtumul maqabir, baru kaget, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaqa wa akum minas sholihin. Baru sadar wis mlebu kuburan niku ya wis ndak membawa efek apapun. Nek kepingin sadar niku sakniki. Nggih. Utawa nang mburi niku sadar santri dalul arba jarine lare-lare. Ya. Sadar santri dalul arba.
Kalau mau sadar itu ya sekarang. Dan niku mahalnya kesadaran niku ten mriku. Itu baru awwalu aqobah. Nggih, awwalu aqobah. Terus nganggep alah aku sik enom. Tak gawe seneng-seneng sik. Siapa yang menjamin usia itu akan panjang? Pirang-pirang bapak sik urip, anake wis sedo. Bahkan bae sik urip, putune wis sedo. Nggih. Maka kesadaran itu datang cepat atau datang lambat, yang penting belum datang kematian itu segera ambil, segera memanfaatkan. Sebab niku mahal niku. Orang belum menemukan itu, dia tidak punya langkah yang benar. Seandainya dia melangkah niku nggih seperti buih di lautan. Terombang-ambing, gerudak-geruduk, tapi tidak tahu yang dicari apa. Ono ulama gede teko, sing digoleki niku royokane, sing digoleki niku desekane, sing digoleki niku balapane. Bukan untuk mencari kesadaran itu, menjadi langkah awalnya itu. Atas nama barokah, atas nama niku, tapi sikut-sikutan, koyok wong royokan ngambung Hajar Aswad ngoten niku. Nggih sing diroyok barang mulia, tapi kalau tidak ada kesadaran, lah dheweke ngeroyok niku nyikut sapa? Nyikut kawulane Allah. Lah Hajar Aswad iku ya kawulane Allah. Nggih. Kenapa untuk mendekat kepada hamba Allah yang lain kita harus menyingkirkan hamba Allah yang lainnya? Podo-podo hamba Allah. Nggih. Harus curang, harus ngonten-ngonten itu kan bukan kesadaran yang sebenarnya. Hanya hawa nafsu yang dibungkus dengan kecintaan, dengan keberkahan tadi niku, tapi hawa nafsu. Niku masih yo balak-balik ketemu karo ulama hebat itu tidak punya bekas apapun karena hanya menjadi pelampiasan dari hawa nafsunya niku. Jadi niat niku kudu penting, kudu ditoto. Meriku niku nopo? Langkahnya langkah apa? Nih, kalau memang niatnya baik, langkahnya juga harus baik tanpa menyingkirkan, tanpa menyakiti, dengan cara yang benar. Gak masalah. Cidek adon niku gak masalah. Sing penting atine ono ta'alluke. Hatinya ada pertautan, ada kecintaan. Cuwidek kok cuma digawe foto-foto terus kepingin menunjukkan identitas bahwa pernah bertemu, bahwa niku tipuan-tipuan berikutnya nanti ketemu mangketan mriki. Nah, sing penting niku kesadaran itu betul-betul murni. Fahadihi awwalu aqobatin istakbalathu fi tariqil ibadati, ing dalam dalan ibadah, dalan ngawulo menghambakan diri. Jadi ibadah niki jangan hanya diartikan rukuk sujud atau menahan lapar dan minum, boten, tapi betul-betul merasa diri kita itu seorang hamba yang harus menghadap kepada Tuhannya. Niku jenenge ibadah, penghambaan diri, merasa dirinya hamba. Soalnya nek cuma diartikan rukuk sujud niku engko kuwatire nek wis akeh rukuke, nek wis akeh sujute, yang muncul bukan penghambaan tapi yang muncul malah ujub, takabur. Nah niku karena ketika sujud rukuk itu dia tidak menghadirkan penghambaan, mboten menghadirkan bahwa kita itu seorang budaknya Allah, hambanya Allah, yang sama sekali tidak punya hak untuk menyombongkan diri. Tidak boleh ada sedikit pun rasa kibrun. Karena hamba niku gak oleh sombong, sedikit pun ndak boleh. Nah niku fitorikil ibadah niku ten mriku. Dadi menuju jalan
kesadaran bahwa kita itu hidup dalam rangka penghambaan diri kepada Allah. Termasuk mengabdi kepada makhluknya niki. Menungso wong Islam niki berbuat baik kepada mereka niku bagian dari penghambaan kita kepada Allah. Melayani hambanya Allah niku sama saja melayani Allah pemilik hamba niku. Nah niku ngonten. Dibuka kesadaran bahwa kita itu sedang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayat niku pun apal kita niku, tapi itu menghasilkan kesadaran atau hanya menghasilkan informasi saja. Informasi bahwa manusia dan jin itu diciptakan tidak lain kecuali ibadah, tapi tidak ada kesadaran bahwa kita ini adalah hamba. Hamba niku ndak layak memiliki. Koyok rumiyin zaman perbudakan niku jenenge budak niku ndak punya hak memiliki. Segala yang dia miliki adalah milik sayyidnya, majikannya. Begitupun juga kita, hambanya Allah, maka segala sesuatu ini adalah miliknya Allah. Kalau miliknya Allah ya gak oleh diakoni. Ya ndak perlu merasa bersedih kalau kehilangan, atau merasa terlalu senang yang sampai lupa daratan ketika mendapatkan. Wong cuma hamba, yang datang dan pergi ini bukan milik kita. Nah niku liyak budun niku nanti bisa kesana kalau timbul kesadaran niku. Mboten sekedar formalitas, nggih. Formalitas sudah melaksanakan perintah, formalitas sudah meninggalkan larangan, hanya formalitas saja. Tapi betul-betul ada kesadaran. Lah niki sing dimaksud al-aqobatul ula. Wahia wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, menawi wonten sing ditangletno. Nggih. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih. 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 Ada hadis lain yang artinya apabila Allah menghendaki kebaikan kepada suatu hamba, maka bukanlah dia musibah. Nggih. Kalau kita sudah menang di sini, ketika mendapatkan musibah itu kita harus senang karena merasa diberikan kebaikan. Nggih. Ujian cobaan itu dua. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Ujian yang tidak enak dan ujian yang enak. Ujian tidak enak niku menghadapinya dengan sabar. Wong ngerasa gak enak lho nggih. Ujian enak niku dengan syukur. Sabar niku bagus, syukur niku nggih bagus. Sehingga niku wau ajaban li amril mukmin niku wau. Sangat menakjubkan urusannya orang mukmin itu. Nggih. Nek oleh nikmat dheweke syukur, syukur iku apik. Nek oleh cobaan balak dheweke sabar, sabar iku apik. Lah ngonten niku gak ono kecuali wong mukmin. Sehingga diwolak-walik wong mukmin niku ujian enak, ujian gak enak, wong mukmin niku lolos. Nggih. Memang carane ngonten, cara lolos dari ujian itu kalau enak lolosnya dengan syukur. Mulane kita niki nek njaluk niki kan mesti sing enak-enak. Napa enten wong donga niku njaluk, ya Allah kula wis suwe mboten lara Gusti jenengan paringi lara lak mboten nggih.
Njaluk niku njaluk sehat. Lah maka ketika njaluk sehat niku jenengan jangan lupa njaluk juga diberi hati yang bisa bersyukur. Ya Allah, jenengan paringi nikmat kula niki dibarengi kali syukur. Kalau toh memang datang cobaan darimu, sertakan juga hati yang sabar. Hati nggih mboten njaluk, tapi nek jenengan nakdirno kula jenengan uji, aku minta ujian itu iringi juga dengan datangnya kesabaran yang masuk engkau berikan ke dalam hatiku. Lah niku ngonten sehingga kita niki selalu lolos. Ngerti nek niku cobaan, lho kok enak, oh aku dikongkon syukur. Ngerti nek niku cobaan, lho kok gak enak, aku dikongkon sabar. Lah yang dimaksud apakah orang itu kalau menyadari bahwa mayyuridillahu bihi khairan ibtalahu niku, siapa yang dikehendaki Allah baik maka Allah akan memberi cobaan kepadanya. Berarti aku jangan ditakdirno apik, nek aku nerima cobaan berarti aku kudu seneng. Ngene ku tergantung kita. Nek pancen wis isok seneng, lah niku wali. Wali niku wis gak perlu sabar. Nggih, sebab kabeh niki nyenengno. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi nek ilang niku tambah seneng. Jenengan duweke ilang niku seringe sedih napa seneng? Sedih. Lah nek sedih mboten napa-napa, sedih niku mboten keliru. Sedih niku mboten elek, tapi sedih sing dibarengi sabar. Umpama jenengan kelangan niku isok seneng, nggih mboten keliru, walaupun niku gak wajar. Wali niku kan pancen mboten wajar. Nggih. Kelangan kok seneng padahal duduk wali. Wah, gendeng iki. Duweke ilang tambah guyang-guyu. Loh, wah gawat arek iki. Kok tambah guyang-guyu? Nah niku mulane wali niku gila di jalan yang benar. Wali niku gendeng tapi nduk dalan sing bener. Soalnya nggih mirip-mirip ngonten wau, gak ana susahe niku. Wong gendeng gak ana susahe, guyang-guyu mawon. Masih krisis, masih ana corona niku guyang-guyu mawon. Gak ana wedi-wedine, la khaufun alaihim walahum yahzanun juga, tapi kan tidak di jalan yang benar. Lah wali niku kaya wong gendeng ngoten niku. Maksudnya gak terpengaruh ngoten nggih. Gak terpengaruh. Usume wong ngarani niku cobaan, dheweke malah ngarani nikmat niku. Kenapa? Karena dia melihatnya itu dari sang kekasihnya, dari Allah. Nggih. Wah, Allah ngekeki aku ngene. Alhamdulillah. Dheweke mboten ndelok ujian sing gak enak wae sebab dheweke gak krasa gak enak. Dheweke krasa niku dari Allah. Nggih, dari Allah. Jenengan utawa lare-lare niku lho nggih. Lare-lare niku waktu akhir tahun utawa pertengahan tahun semester niku nek gak oleh nomor ujian akhir nasional, dia belum dapat nomor niku susah napa seneng? Susah. Gak diuji niku lho susah. Kok iso lari-lari niku? Napa malih gak oleh melok ujian. Sampean ndak boleh ikut ujian, malah susah malah. Gak melok ujian niku kan kudune seneng. Kita niki nek diuji seneng napa susah? Nggih rata-rata susah wong diuji kelak. Diuji dalam arti sing sering kita maknai. Bahasa diuji niku kan berarti sing gak enak ya. Bahasa kita lho nggih. Nek bahasa Gusti Allah niku diuji niku loro. Diuji enak karo diuji gak enak. Tapi nek bahasa kita waktu muni diuji niku berarti sing gak enak. Nek enak niku mboten diuji bahasae, dikei nikmat. Ya. Lumrahe kita niku nek diuji niku gak seneng kalau bisa menghindar dari ujian. Wah, kono nggone ujian berat, aku tak menghindar cek gak katut diuji. Tapi lare-lare sekolah niku nek gak diuji malah susah.
Sampai ndak dapat nomor ujian niku wis susah. Sampai ndak boleh ikut ujian, tambah susah malih. Padahal wayahe kan seneng wong gak diuji. Alhamdulillah aku sekolah gak ada ujian. Enak wis. Kudune kan seneng. Urip tanpa ujian niku seneng napa? Mulus terus, lancar terus. Kudune seneng napa susah? Lah niku ten mriku kita niku. Kita niku ten mriku. Sakjane wis dicontohno lare ujian. Kita dhewe dulu pernah ngonten niku. Nggih, diancam gurune, SPP-mu 3 wulan durung bayar, gak oleh melok ujian. Ngerayu-ngerayu njaluk dispensasi misale. Utawa digolekno utang-utangan supaya iso bayar terus supaya melok ujian. Jenengan bayangno, untuk bisa ujian saja dia harus berkorban, berani. Ibuke kongkon utang kono lho Bu, aku cek melok ujian. Padahal golek utangan itu ya ujian ya. Untuk mendapatkan ujian. Nah niku. Jadi kadang itu karena dia menyadari bahwa ujian itu adalah sarana untuk dia bisa naik kepada derajat yang lebih tinggi. Wah, aku nek gak ujian lah gak lulus. Lah niku koyok ngonten niku. Sehingga menjalani ujian itu dengan riang gembira, dengan senang hati. Nek gak diuji malah susah. Nah, orang-orang yang berpikiran seperti itu, maka dia akan menghadapi ujian itu dengan hati yang riang. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Nah, niku tergantung hati kita. Apakah kita bisa senang? Nggih, tergantung kita melihat ujian itu menjadi sesuatu yang kita butuhkan, menjadi sesuatu yang kita senangi karena datangnya dari Allah Sang Kekasih, atau itu menjadi beban hidup. Semuanya benar. Semuanya benar. Jenengan ngerasa susah diuji niku bener, pokok sabar. Tapi nek diuji terus gak sabar lah niku keliru. Mek susah tok tapi gak sabar. Sedih tok tapi gak sabar, niku keliru. Sedih boleh, susah boleh, karena manusiawi. Jenenge wong diuji niku susah. Kanjeng Nabi mawon ketika putranya Sayyid Ibrahim niku sedo menangis, meneteskan air mata. Nggih susah. Nggih. Tapi itu bukan wujud ketidaksabaran. Itu wujud kasih sayang. Jenenge ditinggal wong sing disayangi nangis niku nggih manusiawi. Tapi hatinya menerima ini sebagai ketentuan Allah, dia ridho. Nah niku sabar. Nggih, nangis itu rahmat, hati menerima itu sabar. Nah niku kita niki menghadapi dengan sabar atau menghadapi dengan cara gila wau niku. Wong iki gendeng, wong iki wong diuji kok tambah guyang-guyu. Nah niku nek guyang-guyune sadar bahwa itu anugerah dari Allah untuk kebaikannya di masa yang akan datang, lah niku wali. Tapi nek guyang-guyune niki polahe konslet, lah niku gendeng temenanan. Nggih. Nah niku pun wonten. Nggih, Bu, monggo. Dungane basa napa? Dungane dalam bahasa apa? Bahasa Jawa. Terus Kanjeng Nabi niku aqrabu ma yakunul abdu inda rabbih wa huwa sajid. Wong posisi paling dekat dengan Tuhannya itu pada saat dia sujud. Fa aksiru fihi du'a. Niku sing dimaksud nggih. Perbanyak doa ketika sujud niku. Biasane wong-wong niku nek sujud terakhir ngoten niku. Sakjane nggih gak kudu terakhir. Setiap sujud dia berdoa karena memanfaatkan posisi terdekat kepada Allah. Posisi terdekat niku nggih ketika kita merendahkan diri wau, ubudiyahnya muncul tadi, yaitu kepala di bawah, bokong nduk ndukur wingi niku. Ini ku terdekat niku. Dadi wong niku nek atine wis isok sumeleh, merasa bisa tawa merendah, melihat orang lain itu lebih baik daripada dirinya, pada saat itulah dia itu menjadi orang terdekat dengan Tuhannya.
Mulane wali-wali niku sifat ciri atine niku mesti kaya ngoten niku. Kapan duwe ati ngerasa luwe apik teko wong liya dicabut kewaliane niku, mesti dicabut. Tapi dia selalu senantiasa melihat orang lain itu lebih baik daripada dirinya. Lah pada saat itu dia berdoa, nggih nek dohire nggih pas sujud niku, nek dadi hadis niku nek dimaknani dohir nggih dungane betul-betul pas sujud. Tapi nek dimaknani secara maknawi, berdoanya itu ketika hatinya itu betul-betul merasa sebagai hamba Allah yang paling hina dina dibandingkan semua hamba-hamba Allah yang lain. Niku nek pas ngonten niku ndonga, mandi-mandine donga niku. Nggih. Mandi-mandine donga niku. Ketika hatinya seperti itu, apalagi bersamaan. Yo pas sujud, pas atine koyok ngonten ndonga. Lah cuma ndongane niki cara napa? Nek ndongane niki cara Arab jenengan lafadzkan boleh. Jenengan ndonga napa mawon. Ya Fattahu ya Alim iftah qalbi futuhal arifin, atau ndonga napa boleh. Meskipun itu tidak diajarkan. Sebab cukup dengan perintah Kanjeng Nabi fa'aksiru fihid doa niku perintah umum. Gak perlu golek perintah khusus. Kanjeng Nabi dungane kaya apa? Mboten perlu wis Kanjeng Nabi cukup fa'aksiru fihid doa niku wis donga apa ae sing akeh. Nek dalam bahasa Arab umpama dilafadzno boleh, salatnya tidak batal. Tapi nek dungane cara Jawa atau selain Arab, Indonesia, jangan disuarakan, tapi cukup dibaca doa itu dipanjatkan di dalam hati. Sebab sholat niku kudu bahasa Arab. Kok nek jenengan maca dungane Jawa kok dikira duwe melok aliran baru. Iki melok aliran apa iki kok dungane sujude gawe cara Jawa. Duh Gusti kula niki. Lho, arek iki sholat kok duh Gusti kula niki. Nah niku kok dikira melok aliran sesat. Nggih. Cara fikih niku batal karena mengucapkan sesuatu yang tidak termasuk bagian dari salat. Selain Arab niku pasti dianggap bukan salat. Walaupun niku isine donga. Nggih. Dadi ngonten nek dungane Arab pilihannya dua, tetap di dalam hati atau sampai disuarakan. Kadang donga niku nek gak muni kan mboten lega. Iya, fa'aksiru fihi doa niku wau. Perbanyak doa niku doa napa mawon. Mboten kok fa'aksiru fihi doa bil Quran mboten. Nggih wis ndonga napa mawon. Kados sing diceritakno Imam Ahmad bin Hambal, aku iki sakbadane Imam Syafi'i sedo 30 tahun aku selalu mendoakan beliau di dalam sholat. Nggih waktu sujud niku. Waktu sujud niku ndongakno gurune. Allahumma ighfir li syaikhi al-Imam Asy-Syafi'i pas sujud. Bahasa Arab mboten napa-napa sampai muni utawa cukup di dalam hati bahasa Arab ndak apa-apa. Tapi nek wis bahasa liyane Arab harus di dalam hati, ndak ada pilihan dua tadi itu. Nonton nggih. Nek Arab dungane pilihane kalih, diunekno ya gak batalno salat, tetap dirahasiakan di hati juga boleh. Tapi nek bahasa selain Arab pilihannya cuma satu, hanya boleh dipanjatkan di dalam hati. Doa di dalam salat kecuali setelah salat. Setelah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, mboten napa-napa jenengan ndonga gawe Mandarin nggih gak apa-apa. Sekalian karo latihan aku wingi kursus bahasa Mandarin saiki tak gawe donga. Boleh karena sesudah salam nek nduk jerone salat nggih mboten angsal. Niku ngoten. Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu
likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah kula langsung kados biasane ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.